Шықәсык ахь знык акьыԥхьи ателехәаԥшреи арадио ҳәа атәыла амассатә информациатә хархәагақәа рымш ныҳәа азгәарҭоит. Дарбанзаалак ауаҩы дыззааԥсоу изанааҭ ахәшьара ҳаракы анарҭо, инапы злаку аус баша дшаҿым ала агәрагара иоуеит. Хаз игоу аконкурс еиҿнакааит Аԥсны адемографиеи аԥсадгьыл ахь ахынҳәреи рзы аминистрра. Ари аконкурс аҿы 2019 шықәсазтәи иреиӷьу ажурналисттә усумҭазы актәи апремиа далауреатхеит ажурналист Асҭанда Қьецԥҳа ателедырраҭара ахырҵәаразы. Аҩбатәи апремиа далауреатхеит ажурналист Нона Ҭхәазԥҳа ателедырраҭарақәа рцикл аԥырсалазы. Ари аҳамҭа изҳанаршьаз, нас, аус адызулаз зегьы иҳанаршьеит ҳәа исыԥхьаӡоит сара, избанзар аӡәы имацара иус акәӡам ари. Апередачақәа рцикл аԥырсал захьӡу азыҳәаны ҳадиаспора Аԥсны иааны араҟа инхо рпроблемақәа ирыдҳәалоуп. Иахьынӡаҳзаарыԥшуа уи атәы ҳәара уадаҩуп, избанзар даараӡа имариам темоуп ари атема, ус уара ишуҭаху надаххылангьы имариаӡам. Сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа иҵегь еиӷьны аус адаҳулап ҳәаны. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла еиҿнакааз аицлабра иреиӷьӡоу ателехәаԥшратә усумҭаҿы актәи аҭыԥ ланаршьеит Аԥснытәи ателерадиоеилахәыра ажурналист Наала Мықәԥҳа адырраҭарақәа рцикл «Независимость» азы, аҩбатәи ателеканал Абаза ажурналист Лиана Ибжьноуԥҳа адырраҭарақәа рцикл «Абиографиатә салон» азы, ахԥатәи аҭыԥ еицеиҩыршеит иара абри ателеилахәыра ажурналист Мариана Котовеи адырраҭарақәа рцикл «Госстандарт» азы, Гәдоуҭатәи ателехәаԥшра ажурналист Кама Быҭәԥҳаи ателеочерк «Хашҭра зқәым ахьӡқәа» рзы. Аноминациа акьыԥхь аҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Борис Каҷаиа, агазеҭ Аԥсны ианылаз ҳаамҭазтәи ажәа маан азы. Аҩбатәи апремиа ланаршьеит Марина Габриаԥҳа, агазеҭ Бзыԥ ианылаз аочерк «Дара Берлинынӡа инаӡеит» азы. Аинтернет кьыԥхьымҭа, арадио, аинформмаҵзура аноминациаҿы аԥхьахә игеит Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза конгресс аинформациатә портал ажурналист Саид Барганџьиа Марина Ешԥҳа илызку аочерк «Аскульптураҿы аԥсҭазаара» азы, аҩбатәи аинформациатә маҵзура «Аиашара» ажурналист Низфа Рыжәԥҳа анҵамҭа «Кьараз хлаԥшра зырҭо» азы. Аԥсны адемографиеи аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра еиҿнакааз аицлабраҿы актәи апремиа далауреатхеит ажурналист Елеонора Кохониаԥҳа ажурнал Алашараҿы илкьыԥхьыз аочерк «Жәларык ирызхаша аԥхарра зхылҵуаз» азы. Уажәы иахьа абри изцоуз, уи ажурнал Алашараҿы апублицистика аҟәшаҿы икьыԥхьын Ҳандан Кәыџба илызкыз анҵамҭа. Сгәы снархьуеит абас машәырла, трагедиала зыԥсҭазаара ҿахҵәаз, Аԥсны, Ҭырқәтәылантәи иааны Аԥсны зшьапы, зышьаҭа ҿыц изкыз Кәыҿаа рҭаацәараҿы абас ахьаҟалаз, аха сгәы иаанагоит, зегьы дырдыруеит ҳәа Барас Кәыџба. Убри иан лоуп, дара аԥеиԥш бзиа рымоуп, убри сеигәыӷны изҩит. Зыӡбахә ҳамоу аноминациа акьыԥхь аҿы аҩбатәи аҭыԥ ланаршьеит Гәыгәыца Џьыкырԥҳа агазеҭ Аԥсны ианылҵаз аочерк «Ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәра амҩазы». Арадио, аинтернет кьыԥхьымҭа, аинформациатә маҵзурақәа рноминациақәа актәи аҭыԥ аанылкылеит Асмаҭ Ҵәыџьԥҳа «Турецкая формула сладкой абхазской истории Сурей Чаха» азы. Аҩбатәи Манана Кәакәасқьырԥҳа ателеочерк «Џьын Чуреи медиа аспект» азы. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг иколлегацәа ирыдиныҳәалеит амассатә информациатә хархәагақәа рымш. Иазгәеиҭеит ҳтәыла аҭоурых аиҭаҳәараҿы ажурналистцәа аҭыԥ ду шааныркыло. Ҳара ҳзы насыԥ змоу хҭысуп Дырмит Гәлиа иаԥиҵаз аԥсуа журналистика амаҵ ахьазаауа. Иагьа шәышықәса царгьы, аԥсуа ҭоурых, иахьатәи амш, анаҩс аҭоурыхҭҵааҩцәа еилыркаарц зларылшо шәара иаԥышәҵо арҿиамҭақәа, анҵамҭақәа, авидео, радиодырраҭарақәа роуп. Шәара иахьа шәызҿу есыҽны имҩаԥыжәго аусура аҭоурых ала аԥхьара аҳҭар, шәара зегьы ибзианы еилышәкаауеит шәааԥсара акырӡа ишаҳараку. Жәабран 27 рзы Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа рымш азгәаҭара машәыршақә иҟамлаӡеит. Абри амш аҽны, 1919 шықәса рзы раԥхьаӡа акәны иҭыҵит Дырмит Гәлиа редакторс дызмаз раԥхьаӡатәи аԥсуа газеҭ Аԥсны. Убри аахыс сынтәа иҵит 101 шықәса. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.